بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisetmatin, sslam n Ṛebbi d ameqqran akk fell-awen. Ass-agi, بإذن الله تعالى, nxeṣṣ-d ddeṛs-agi n wass-agi, i wakken ad d-nemmeslay ɣef teḥlalt. Taḥlalt d awal fessusen ɣef yiles, akken diɣen taḥramt d awal fessusen ɣef yiles. Mi bac ad tt-nṭebbeq deg wannar neɣ di tudert-nneɣ, ara ttwaliɣ, neɣ akka tettwalim yid-i, yuɣal d ayen iṣeɛben, surtout di lweqt-agi deg i d-neggra. Ssebba i d-xtareɣ asentel-agi-nni, neɣ le sujet-agi-nni, ad d-mmeslayeɣ fell-as ass-agi, d yiwen umdan ikteb-iyi-d message, yeǧǧa-yi-d message di Messenger. Yenna-yak am akka, uɣeɣ axxam ɣef yiwen, zeɛma d ameddakel, zeɛma d leḥbab n temẓi, akken i d-nekker. C'est un promoteur, neɣ d bnadem yesɛan ixxamen, yeznuzuy ixxamen. Yenna-yak uɣeɣ fell-as axxam, meɛna mebla lekwaɣeḍ. Yenna-yak yezzenz-iyi-t-id s 400 melyun. Yenna-yak 300 melyun, ɛetbeɣ fell-asent bac ḥelleɣ-tent-id, ɣlint-iyi tgeẓẓal deg cunṭa, d axeddam simple am nekk am wiyaḍ, 100 melyun d arṭal i tent-id-rḍel. Bac xellṣeɣ axxam-agi. Yenna-yak zedɣeɣ combien de mois akkagini, 6 mois, 7 mois, yenna-yak ar deqqal yuɣal yessufeɣ-iyi. Yenna-yak mbeɛd asmi ttemsawaḍ nekk yid-s ar ccṛeɛ, yenna-yi-d la justice, القانون لا يحمي المغفلين. Anda i ttbut belli tuɣeḍ ɣef umdan-agi. Argaz-nni yenna-yasen ur yuɣ fell-i, ur s-zzenzeɣ, ur s-ssekreɣ. Yenker-it di 10 dqayeq. Yenna-yak qqimeɣ s nekk s twacult-iw, s tmeṭṭut-is d warraw-is, yenna-yak neqqim di berra acḥal? D lmumnin bḥal muselṭin, i ɣ-ijemɛen en instance, simmal ad d-naf axxam. Ar deqqal ifteḥ-d Ṛebbi fell-asen, uzzlen fell-asen lmuḥsinin, wwin-asen-d logement social, yesser arraw-is, atan yettxelliṣ cwiṭ cwiṭ. Ssebba n wannect-agi, di ccṛeɛ nnan-as tidet. Di ccṛeɛ nnan-as tidet. Quelle preuve? Axaṭer tineggura-agi yezmer ad d-iger fell-ak bnadem leɛǧeb facilement. D'une manière, neɣ ur ẓriɣ ara amek, ad d-iger fell-ak leɛǧeb, ad d-iger fell-ak lekdeb, ad k-yessimes, tout simplement. Akken qqaren akken, ur tettqaraḥ ara ula d tiṭ-is. Ayagi n aytmaten, di ccṛeɛ-nneɣ, iwjeb-d Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa jalla k-yeqqar, ma d agella, d taḥlawat i tuɣeḍ, kteb-itt. Laya i fi d-yettmeslay Ṛebbi di Lqur'an ɣef ccɣel-agi, annect leɛǧeb. Qqaren-as lɛulama, أكبر آية في القرآن. Anda yesteɛlim lɛibad. Ṛebbi ɛezza wa jalla, melmi d-inzel ayagi, asmi tella nniya, asmi la confiance, asmi tella tegmat, asmi yella lǧar yettḥussu s lǧar-is am akken d yiwen n uxxam-is. Wagi, asmi tella liḥala, lɛibad d nnwaya, akken qqaren akken. Ɣaliyati lɛibad yettaggaden Ṛebbi. Donc, ihi d acu ara nefhem di laya-agi, Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla ur s-texfi wara belli ad d-yaweḍ wass, ad d-yaweḍ wass anda ad tuɣal l'humanité mačči d l'humanité. Yeẓra Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla ayen ur ẓrin ara di lweqt-nni, belli ad d-yaweḍ wass, bnadem ad yečč gma-s s tawant, xas yeṛwa, mačči mi yelluẓ, tura mi yelluẓ nebna fell-as. Ad k-yečč s tawant, ticki yeṛwa ara k-yečč. Le contraire, lḥayawan-nni lmutawaḥic, mi yelluẓ ara k-yečč. Ma ur yelluẓ ara, ur k-itett ara. Bnadem ur yettaggaden ara Ṛebbi, bnadem yekksen l'humanité-nni-ines, linsaniya-nni, lfiṭra-nni i yexleq deg-s Ṛebbi, yezmer ad yexdem kullec. Yezmer ad yesguǧel dderya, yezmer ad yetɛeddi ɣef lḥerma, yezmer ad yessizzel idammen-ik, ad k-yečč idrimen-ik. Ṛebbi ɛezza wa jalla yeqqar-aɣ-id, a lmumnin, akit-d, إذا تداينتم بدين إلى أجل فاكتبوه. Ma yella temtawam ɣef temsalt, ɣef tɣawsa, arut-tt. Tuɣeḍ-d, neɣ tekriḍ, neɣ tezzenzeḍ, ma ihwa-yas un dinar. Iyya nruḥ ar notaire. Yeǧǧa-d Ṛebbi lɛalamin ttawil. Yal taddart tesɛa notaire. Mi notaire-nni d acu-t? D ḍaman. D la garantie. Ayagi ur yeɛni ara ma yella nniɣ-ak-d a gma, teqsed-iyi-d ad k-id-reḍleɣ tant de millions, neɣ teqsed-iyi-d ad k-id-reḍleɣ axxam, neɣ ad k-id-reḍleɣ takeṛṛust, et pas de problème. Ttemyerḍalen akk medden, ttemyafen akk medden, akka i yebɣa Rebbi, akka i iḥemmel Rebbi. Meɛna, quelle preuve belli yi-d-terreḍ? Quelle preuve belli ur tezziḍ ara s weɛrur? Quelle preuve belli ur txeddɛeḍ ara? Yiwen daɣenni yekcem ar lḥebs, ḥekmen-as 10 snin. Ayɣer? Yerḍel takeṛṛust-is i yimeddukal-is, ruḥen wwin-d deg-s la drogue, akramakum Allah, yerna s la quantité. Iwulef yetterḍal-itt. Non. Ilaq ad neḥṣu lecɣal-nneɣ amek i leḥḥun. Amek i ten-id-yenna Rebbi u lḥeqq bac ad lḥun. Donc, bina'an ɣef lmuɛṭayat-agi d-wwiɣ akkagini, fehmeɣ belli aṭas n temsal am tigi i iḍerrun di ddunit. Abeɛda ɣer ɣur-neɣ. Anda nniḍen, les peuples nniḍen yeɣran, neɣ ttarran ddehn-nsen ar lecɣal am wigi, ttarun di kullec. Nekkni, aṭas deg-neɣ nesɛa nniya. Nesɛa nniya, nniya telha, walakin fi mawaḍiɛiha. Nniya ara yerren bnadem d jjiḥa, akramakum Allah, semḥet-iyi ɣef wawal-agi, u yugi-tt Rebbi. Yenna-yaɣ-id Nnbi صلى الله عليه وسلم: المؤمن كيس فطن. Lmumin ilaq ad yili d win iqefzen, d win iḥercen. Nekkni, talmut n neqlab l'aya, d acu nfehhem tiḥerci? Nfehhem-itt s tiḥraymit. Bnadem ixeddmen traṭeg, yettaker, ixeddeɛ, trafic, kullec ixeddem-it, teqqar-as yeḥrec. Bnadem yeldhan kan d ukulwaṛ-is, yella d rrezq-is, d leḥlal-is, d lwacul-is, d warraw-is, acu s-neqqar d nniya. Nniya di ddin-nneɣ hiya itqan lɛamal. Itqan lɛamal. ورسول الله صلى الله عليه وسلم yeqqar-aɣ-id: إذا عمل أحدكم عملا فليتقنه. Donc, mi ara naru tamsalt, mi ara naru taɣawsa, d lkarya neɣ d tuǧwa, ilaq ad d-tekcem deg nniya-agi, itqan lɛamal, i fi ad yettmeslay kan Nnabi عليه الصلاة والسلام. Tayeḍ, amdan-agi yerna ipozi-d la question. Yenna-k sɛiɣ yiwen umeddakel-inu, yenna-yi-d ma tebɣiḍ ad s-lefqeɣ albeɛḍ n tuhmat, ad s-tt-sselseɣ, ad t-greɣ lḥebs. Ddin-nneɣ yenna-d ur ttqabaḍ ara ccer s ccer. Ddin-nneɣ yeqqar-d yeḥca-yak-t, wekkel-as Rebbi. Tzemreḍ ad d-terreḍ rrezq-ik بطرق مشروعة, s lavuka, s uyennat, yeǧwez-it-id Rebbi. S ccuhud, ma llan, iqbel-it Rebbi. Parce que tɛetbeḍ, d rrezq-ik, d tidi-inek, d leɛtab-ik. Mi walakin ad truḥeḍ ad s-tesselseḍ ayen ur nelli wara, ad yuɣal wagi d liftira. Xas diri-t wemdan, ur iǧuz ara ad as-sselseɣ ayen t-yexḍan. Gal ad t-ttehmeɣ, par exemple, yeznuzuy la drogue, netta yexḍa, ayɣer? Iwacu ad d-rnuɣ ddnub-is? Ibbab kan ddnub-iw, d taɛkumt-is. Rebbi ɛezza wa jalla yenna-yaɣ-id: ولا يحملن أوزارهم. Yenna-k ad refden tiɛekmin-nsen akked tɛekmin n wiyaḍ. Ma yella netta yextar i wakken ad ibibb taɛkumt ara d-iffɣen, la qedder Allah, deg warraw-is, ara d-iffɣen deg tezmert-is, di leɛqab-is, di laxert-is, tura atan iban, ad t-iɛin Rebbi. Axaṭer ma teččeḍ duru teḥramt i warraw-ik, ḥṣu-k-id ad k-d-teffeɣ dderya-nni d taḥramt. Ass azekka ḥader i tettlummuḍ iman-ik. Neɣ i tettlummuḍ Rebbi, s-nniḍ yefka-yi-d dderya teɛwej. Yezmer ad k-iwwet. Mmi-k-nni yezmer ad k-iwwet. Axaṭer ma yewweḍ yerfed afus-is ɣef baba-s neɣ ɣef yemma-s, tekfa ddunit. Tekfa. Deg ugrara, dayen, ulac ad nehḍer nnig wakka. Wama leqbiḥ-agi n wawal, wigad-agi nebna fell-asent. Ma yella ay amdan teččeḍ-as taḥramt, azekka ad k-d-iffeɣ d aḥram, mačči d dderya n teḥlalt. Ma teẓẓiḍ deg-s taḥlalt, kun khani. Ayen teẓẓiḍ kan ad d-tmegreḍ azekka. Kun khani. Kun khani, xas ad tewwet ddunit akka n wanka, mi d ulabud ad d-yuɣal ɣer ṣṣwab, d ulabud ad d-yuɣal ɣer lḥeqq, ɣer tidet, ɣer ubrid n Rebbi. Ad yissin d acu d lqima n lwaldin, ad yeḥṣu belli baba-s-nni yeɛteb bac yessaweḍ-it-id d argaz. Ad yeḥṣu belli baba-s-nni s teḥlalt, ad yefhem qu'est-ce que ça veut dire, taḥlalt, leɛtab, ad yuɣal ad yefhem ddunit. Avec le temps, balak ad yuɣal ula netta ad yesɛu dderya, ula netta ad yuɣal ad yesɛu les responsabilités di ddunit, ad yeɛteb, et ainsi de suite, ad yuɣal imir d bnadem ara ifehmen recto verso lqima n baba-s akked yemma-s. Lmuhim, ddin-nneɣ yenna-d ur nettqabal ara ccer s ccer. Tura ma yella yeǧǧa-d Ṛebbi ɛezza wa ǧella ttawil, nekk ɣefleɣ ɣef ttawil-nni, c'est ma faute. D ddnub-iw nekkini, netḥemmel mes'uliyati. Nekkini Ṛebbi sebḥanu yenna-yak timsal am tigi, iruḥ ad taru. Leqwanen n ddunit, ak qqaren ila notaire. Tella la mairie, tella ddula. Iruḥ. Llan cchud, les témoins. Wama tina n confiance, neɣ tina deg wayen nniḍen ay atmaten. Tina deg confiance, neɣ mačči meɛna-s ma yella nniɣ-ak. Yuɣal tuɣal d lɛib. D lɛib. Ad k-id-iqsed ak-yini abrid 10 milyun, par exemple, as-tiniḍ aya nruḥ ad t-nekteb, ar ɣur-s tekkseḍ fell-as leqder. Xaṭi, ilaq ad tt-nefhem belli d Ṛebbi i d-yennan akka. D ddin-nneɣ i d-yennan akka. Ur yelli ara d tiḥerci, ur yelli ara d manque de confiance, u sɛa d acu yellan. A xuya, err-iyi-ten, yezmer ad yetter cwiṭ cwiṭ. Pas de problème. Semḥeɣ-ak-ten, ma yella nwiɣ-ak-ten, semḥeɣ, d ḥaǧa nniḍen. Mi ma yella d timsal am tigi, aytmaten, tura d 50000, d 60000, yettɛawed, yettqam bnadem, tiṭ-is i tettu-tent avec le temps. Mi timsal ad tɛetbeḍ 20 sna, kečč ad tkerzeḍ deg cunṭa. Ad k-ɣlint tgeẓẓal-ik deg cunṭa bac ad tjemɛeḍ juj duru-nni, mbeɛd ad tent-yawi yiwen kan akka s yiḍes, ad k-tqerriḥ-it. Donc, bac ur nettaweḍ ara ɣer tigi, ad nesfayda s les leçons i nettwali di ddunit-nneɣ, icerɛ-d Ṛebbi neɣ iweǧǧeb-d Ṛebbi lxedma taḥlalt. Ẓidet, bnadem yeggan à l'aise deg yiḍ, et ainsi de suite. Aṭas n tabaɛat i tesɛa. Qqaren-as imusnawen lkasb lmecruɛ. A wid itetten idrimen n wiyaḍ, Ṛebbi sebḥanu acu d-yenna? وقل اعملوا فسيرى الله عملكم. Kkret ad txedmem, Ṛebbi sebḥanu yebna ddunit ɣef lxedma. Ruḥ ad d-tḥelliḍ s tidi-inek. Ma tessawḍeḍ tḥellaḍ s tidi-inek, tesɛiḍ les bâtiments, tesɛiḍ icunṭa, tesɛiḍ, bṣaḥ ad k-iɛin Ṛebbi. D ayen yelhan, c'est un plaisir. Tḥellaḍ-d ad tesfaydeḍ. Tɛetbeḍ, ad d-tmegreḍ. Ur k-ittatem ara Ṛebbi ɛezza wa jella. À condition ad ilint tḥellaḍ-ten-id. Mačči s tkerkas, mačči ad teččeḍ tidi imeɣban, ad tesxedmeḍ axeddam ur tettxelliṣeḍ ara, et ainsi de suite. Nettwali ddurus-agi di la société-nneɣ xedmen taxeṣṣar. Xedmen taxeṣṣar. D lkawarit lkubra, tuɣal tmetti-nneɣ insupportable. Temɛict di tmetti-nneɣ tuɣal insupportable à cause de ça. Axaṭer-nni neɣfel ɣef ubrid n Ṛebbi ɛezza wa jella, ha-tt-an nnatiǧa nettemgar-itt-id. Tura lmumen, uqbel ad yini abbuh, ilaq ad s-yini i tnefsit-is, ad s-yini stop. À partir d'aujourd'hui, à partir n wass-a, ad kecmeɣ kan ɣer rraya, d win kan i d abrid, i d abrid yessufuɣen, d abrid n Ṛebbi kan i d leslak. Ma yella nekkini zziɣ-as-d aɛrur, ḥṣu-k, akken i txedmeḍ ad ak-yuɣal. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak: كما تدين تدان. Akken txedmeḍ kan, rju am netta. Yerna ad k-id-tas tiyita, ansa akken ur tebniḍ ara. Sidna Rasulullah yenna-k: يفضحه ولو في جوف بيته. Deg tlemmast deg uxxam-ik ara k-id-tekk tiyita. Ad k-id-tekk tiyita-nni deg uɛrur, d tin i iqessiḥen. Et surtout ma twalaḍ ansi k-id-tekka tiyita, ad rẓen ifadden-ik akter n tiyita-nni. Ma ad twaliḍ amdan i k-id-yewten, yezmer ad yili d mmi-k, yezmer ad tili d tameṭṭut-ik, yezmer ad tili d yelli-k, d aḍeggal-ik. Kullec, kullec, kullec bnu fell-as, kullec bnu fell-as. Ɛass iman-ik ansi k-ihwa. Xdem liḥtiyaṭat-inek ansi k-ihwa. Ṛebbi sebḥanu asmi ara k-id-iceggeɛ, ad tt-txellṣeḍ. Dagi qbel dihin. Aytmaten, ma yella bnadem yebɣa ad d-iḥelli, yebɣa ad yesɛu, yebɣa ad yekseb, ad k-iqqar Ṛebbi sebḥanu, ruḥ ad d-tḥelliḍ s tidi-inek. Ruḥ ad txedmeḍ, Ṛebbi subḥanu ad k-iɛiwen. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم. Kker ɣer lxedma, Ṛebbi subḥanu ad k-d-ifk afud. Iqqar-aɣ-id daɣen: وإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Donc, ma iḥemmel-ik Ṛebbi ɛazza wa jalla, c'est automatiquement ad k-id-ifk afud, ad k-id-ifk l'énergie, ad k-id-ifteḥ tiwwura, ansa ad d-tḥelliḍ, ansa ad d-teskecmeḍ. Nesɛa وسائل الكسب المشروع di ddin. وسائل الكسب المشروع. Allalen i s ara d-nḥelli ayen ḥlalen. Lḥaǧa tamezwarut neɣ taɣawsa tamezwarut ilaq ad tili d leḥlal, d'abord. Iberdan nniḍen yeǧǧa-d Ṛebbi ɛazza wa jalla akken i s-neqqar lbiɛ wa ccra. Yeǧǧa-d tuǧwa, yeǧǧa-d lekra. Di taɛrabt, mi ara d-tiniḍ lbayɛ, iqsed deg-s lbayɛ wa ccra en même temps. Lbayɛ di lxiṭab n Lqur'an, imeslay-d fell-as sawaen ad d-aɣeɣ neɣ ad zzenzeɣ. Wagi isemma-yas Ṛebbi ɛazza wa jalla lbayɛ. Isḥerm, d acu yellan deg-s ḥram? Yiwen wudem. L'aya waḍiḥa, très claire, acu d-teqqar? وأحل الله البيع وحرم الربا. Mbeɛd ad d-nemmeslay ɣef rriba-agi-nni daɣen aṭas deg-s. Ṛebbi subḥanu yessaḥlel lbiɛ wa ccra, lbiɛ neɣ ad zzenzeɣ, neɣ ad d-aɣeɣ, neɣ ad d-kruɣ même, yesḥerm-aɣ rriba. Rriba, en général, ad d-nefk tamuɣli s umata, ma yeṭṭef-ik-id lḥal ɣer ɣur-i, dinna ad k-ṭṭfeɣ, akken i d-tebda, amek i d-yebda rriba-agi, ad truḥeḍ ad d-terḍleḍ ar ɣur-s adrim, neɣ i lweqt-nni, d rrezq i tterḍalen s waṭas, d amɛic, ur yesɛi acu ara yečč i warraw-is, ad d-yaweḍ ddili, ur tezmireḍ ara ad terreḍ ddin-nni-inek, ad k-yekkes arraw-ik, ad k-yekkes tameṭṭut-ik, ih, ad k-yekkes yemma-k, ad k-yekkes baba-k, testenyaḍ fell-as, tebniḍ fell-as. Win ikecmen di rriba-agi, iweṣṣef-it-id Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam s lweṣf-agi beɛd. D'ailleurs, taɣawsa tamenzut i iḥureb Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yerna yemmeslay-d fell-as di taggara n leɛmer-is, xutbat lwadaɛ, yenna-yak: ألا إن ربا الجاهلية تحت قدمي موضوع. Rriɣ-t ar ddaw uḍar-iw, tura tebna ddunit tajdiṭ. Anda ur yettili ara deg-s leḥram, di lbiɛ u ccra. Tzemreḍ ad tezzenzeḍ. Izzenz. Zzenz ayen ḥlalen, bien sûr. Ruḥ ad d-tḥelliḍ, zzenz. Di zzman Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yusa-d yiwen umdan, yectka-yas-d i Rasulullah ɣef tiẓawalit, ɣef lefqer. Nekk d aẓawali akka, yeqqar-as Rasulullah: a xuya, la moindre des choses, ruḥ ɣer lɣaba di lweqt-nni yettnuzu usɣar, ruḥ ɣer lɣaba, zdem-d isɣaren, ruḥ-d ar ssuq ad tezzenzeḍ, d-tḥelliḍ ajurni-nni. Ya ad truḥeḍ ad tettmiskineḍ i lɣaci, neɣ ad tettruḍ i lɣaci. Ini-as: yeǧǧa-d Ṛebbi, tesɛiḍ ṣṣeḥḥa. Xemmem ciṭuḥ. Xemmem ciṭuḥ, ad d-tafeḍ belli tella la solution, i s ara teččeḍ aɣrum. Ur tettmettateḍ ara i laẓ. Sin akin, syi ad d-tesnulfuḍ lkumirs, ad d-tesnulfuḍ lḥaǧa i s ara tceɣleḍ iman-ik, i s ara trebḥeḍ, u ad tesrebḥeḍ wiyaḍ. Yeǧǧa-d Ṛebbi ɛazza wa jalla lwasail. Tamezwarut ihi neqqar-d lbayɛ wa ccira. Yezmer ad yili s wedrim, yezmer ad yili s wayen nniḍen. Ayen umi neqqar di lfiqh lmuqayaḍa. Uɣeɣ-d akken climatiseur, ad s-fkeɣ chauffage. Neɣ takuzint ihinni. Uɣeɣ-d, par exemple, ṭṭabla, ad s-fkeɣ akersi. Ad nemsefham ɣef la différence i d-yernu neɣ ad s-rnuɣ neɣ win yeǧuzen, muɛamalat yeǧuzen. Llan akka wid i tt-ixeddmen, par exemple, di les téléphones. Meɛna daɣen nɛass iman-nneɣ. Di téléphone tineggura-agi, tekcem-d deg-s takerḍa. Dinna, donc, les commerçants, ɛasset iman-nwen. Ad nkemmel fell-as, ncallah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yenna-d aytmaten, icreɛ-d Ṛebbi ɛezza wa jella lbiɛ u ccra, akka i s-neqqar s teqbaylit, mam neqqar-as tuǧwa. Mbeɛd da, yebna ɣef tissas, yesɛa meǧmuɛa min ccuruṭ. Di ddin-nneɣ yesɛa tlata tɣawsiwin bac ad kecmeɣ di lduman-agi. Tin n tiɣelben akk, ilaq ad iliɣ ɛla diraya s ccɣel-agi, ilaq ad iliɣ sɛiɣ une formation fell-as. Bɣiɣ ad ttjareɣ deg le bois, par exemple, ilaq ad ruḥeɣ ad xedmeɣ la formation di centre de formation, par exemple, ad sɛuɣ lmiti d aminwizi, neɣ lecɣal yeqqnen ɣer ccɣel-agi. Ilaq ad sɛuɣ diplôme, ad t-id-ḥelleɣ. Ad iliɣ sɛiɣ une méthode. Meqqar ad d-tawiḍ la méthode i s ara txedmeḍ lmiti-nni-inek iqeddes Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ayen umi neqqar lmiti. Lmiti iqeddes-it Ṛebbi. Donc win ur s-tesmiḥ ara tegnit akken ad ikemmel leqraya taɛlayant, par exemple, neɣ yezmer i wakken ad iruḥ ɣer centre, aṭas n la jeunesse i iɣeflen fell-as, ur neẓri ara ayɣer, ur sɛin ara lweqt, neɣ ur neẓri ara, ilaq ad iruḥ ad iformi iman-is. Tagi daɣen d la responsabilité n yimawlan bddaraǧa lula, ilaq ad twellheḍ mmi-k-nni ɣer lxedma. Uqbel ad ruḥeɣ ɣer lxedma n ccɣel-nni, ilaq ad iliɣ ɣriɣ fell-as. Ad xedmeɣ d ccix lǧameɛ, ilaq ad iliɣ ɣriɣ Lqurɛan, ilaq ad iliɣ ɣriɣ ddin. Mačči ffɣeɣ-d ɛerqent-iyi ad ruḥeɣ ɣer lǧameɛ. Yak akk les métiers n ddunit akken i ten-ixleq Ṛebbi. Ma d agla bɣiɣ ad xedmeɣ d lmédecin, ilaq ad iliɣ ɣriɣ la médecine. Iɛedda-ɣ-d ɣef ṭṭebbat, sɛiɣ l'expérience bac akken ad ruḥeɣ ad fetḥeɣ ɣer yiman-iw ad xedmeɣ. Akk les domaines n ddunit, akk les métiers n ddunit, iwjeb-d Ṛebbi ɛezza wa jella ad tiliḍ di ccɣel-nni. Par exemple, iqqar-aɣ-id Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam: من تطبب ولم يعلم له طب فهو ضامن. Acu yebɣa ad d-yini? Win yerran iman-is d ṭṭbib, iruḥ yettdiwi lɣaci, mbeɛd yefka-yas-d ddwa, tessaḍen-it neɣ tenɣa-t neɣ ad tt-ixelleṣ. Tis snat, ma d agla yeɣra, spécialisé di ccɣel-nni, ur t-ittatem ara Ṛebbi, parce que mujtahid, ayen yeɣra yessexdem-it. Mbeɛd ma iqedder-itt-id Ṛebbi, إذا اجتهد المجتهد, dagi yekcem deg ḥukm الاجتهاد, فأصاب فله أجران, yesɛa sin n lujur, yesɛa lajer n ddunit, c'est obligé fell-as i fi yettɛici, i fi tebda tmeddurt-is, yesɛa lajer ɣur Sidi Ṛebbi, yessauvi-d tarwiḥt. Akk les domaines n ddunit qisset-iten ɣer din. La maçonnerie, ixi nettwali-tt d nettat akk i d taneggarut zeɛma. Ad iruḥ yiwen yexdem axxam ur yebni ara ɣef tissas, mbeɛd ass azekka yeɣli-d fell-i. Ad tt-ixelleṣ ɣur Ṛebbi. Mais ma netta yexdem-it dans les normes, akken i s-d-tefka tmussni, s tussni-s i s-yeɣra, et ainsi de suite, mbeɛd ma yella kra i yeḍran, iqedder-itt-id Ṛebbi. Ur t-ittatem ara même Ṛebbi, parce que netta lwaǧeb-is ixdem-it. Ccix di lakul, yesɛa ṭṭalba-ines ad ten-yesɣer. Yeɛteb, iprépari, d-iɛẓer uḍan bac ad isen-d-issewjed ddurus, yessuɛed-iten, yewweḍ-iten yiwen s yiwen, yiwen deg-sen ur d-ifki ara, akken qqaren, ur d-ifki ara Ṛebbi, yeɛni ur d-ifki ara netta, ayen netta lwaǧeb-is ixdem-it. Yusa-d ɣer lakul, mbeɛd netta yettebsunti aṭas, neɣ win-as problème-ines. Yelda d lleɛba, nekk ayen ssneɣ nniɣ-as-t. Ayen ssneɣ, ayen ara mleɣ i warraw-iw, nniɣ-t i warraw n wiyaḍ, i yellan d lamana ɣer ɣur-i. Donc, les domaines n ddunit akk bnan ɣef ccɣel-agi. Akk bnan ɣef ccɣel-agi. Lḥemdullah, lḥemdullah, di tmurt-nneɣ, c'est gratuit. Aṭas ur yeḥsin ara lqima n nniɛma-agi. Aṭas n yemdanen ur ḥsin ara d acu-tt nniɛma-agi d-yefka Rebbi. Ad d-nemmeslay fell-as parce que Sidi Rebbi yenna-yaɣ-id: "وأما بنعمة ربك فحدث". Tigi d nniɛam n Sidi Rebbi, ur ilaq ara neqqen tiṭ-nneɣ fell-as. Leqraya gratuit, les formations gratuit. Lxedma, ruḥ ad d-terḍeḍ la banque, ad d-tkariḍ projet. Ruḥ xdem-d l'ANSEJ. Yeǧǧa-d Rebbi ɛezza wa jella, yeɛni aṭas n ttawilat gratuit, yeshel akk. Ala win yeggumman, yebɣa ad iɛic s lhef, neɣ ad yečč rrezq n wiyaḍ. Llan wiyaḍ nniḍen ruḥen أبعد من ذلك. Yezmer ad k-yesqiṭṭeɛ, i walbeɛḍ les retraités d amɣar meskin, neɣ yejbed-d la paye-ines, ad s-yesqiṭṭeɛ, ad s-yessers lmus da, ad s-tent-ikkes. À part akk ddin, à part akk ddin, ad t-nerr akk de côté. Ar daxel-ik kan, yeɛni yefka-k wul-ik. Yeɛni normal, bnadem ara s-yesqiṭṭɛen i umɣar neɣ i temɣart neɣ a xuya menwala. Yekkes-as zuǧ duṛun i yettɛassa cehṛ-ayagi ɣer deffir, bac ad d-yawi aɣrum i warraw-is. Riḥu. Ulac, yeɛni tewweḍ nnefs lbacariya ɣer ṣṣuvaj yecban wagi. À ce point i tewweḍ tnefsit n bnadem. Ad ineɣ ṛṛuḥ ɣef zuǧ duṛu. Ur neẓri ara, yeɛni, tura des fois akka tettwaliḍ lɛebd d lɛebd. Mais les manières i nettwali mačči les manières n lɛibad. À part akk ddin. Tura di ddin c'est autre chose. Tura ddin yusa-d i wakken ad ɣ-iqewwem, nufa-d iman-nneɣ, nerra-t de côté, nettwali iman-nneɣ d lmutaxellifin, nettwali iman-nneɣ d les terroristes, nettwali iman-nneɣ d waṭas n leḥwayeǧ ma yella yekcem-d ɣer ubrid n ṣṣwab, neɣ gar ubrid n Rebbi. Meɛna, mi ara tettwaliḍ le terrorisme anda yella, berra i ddin. Le terrorisme n ṣṣeḥ, terhib, rrebrab akken i s-neqqar s teqbaylit, ad t-nettwali berra i ddin. Berra i yimdanen ur ssinen ara d acu d Rebbi, ur ssinen ara d acu d awal n Rebbi, d acu d lxuf n Rebbi. Maɛlic, tigad-agi akk d les caractères i d-isebgen bab igenwan di tudert-nneɣ, yeggar-d kan ad nefteḥ allen-nneɣ ad tent-nwali, parce que atan wwḍent-d s ixxamen-nneɣ ayen. La neqqar-as, lḥemdullah, nekkni di tudrin mazal ciṭ n nniya. Tewweḍ-d ɣer tudrin, tewweḍ-d ɣer yixxamen. Acu d-mazal nnig wakka? Acu d-mazal nnig wakka? Donc, ay atmaten, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeqqar-aɣ-id: "من رأى منكم منكرا فليغيره". C'est un devoir fell-ak ay ineslem, twalaḍ ḍahira am tigi, la moindre des choses, ddem tilifun, belleɣ. Mačči lmeɛna-s d acekkam, nekk ma sawleɣ i la police neɣ la gendarmerie, ad asen-iniɣ atan bnadem yettgerrisi lɛibad deg umkan flan. Au contraire, d tacbaḥt i xedmeɣ, d ddin-iw i xedmeɣ. Ur ɛir ara, xas ad s-xedmeɣ la photo. Nekkni nettmuqul ayen iḍerrun ay atmaten, smeḥt-iyi yeɛni, nettwar-d leɛraḍ n medden, nettpubliyi-tent-id di Facebook. Mi ara nwali les manières am tigi ur neẓri ara ma d lxuf i nettaggad, neɣ d ayen nniḍen, neɣ nettwali d tacmat. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Tzemreḍ ad d-interveniḍ. Allah ibarek, a rrbeḥ a tafat. فإن لم يستطع فبلسانه. I ɣ-d-iqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ma d agla ur tezmireḍ ara akk, in-asen a flan aggad Rebbi. Ayɣer yeɛni ad tḥeqreḍ wihin meskin? Ayɣer yeɛni ccɣel-agi? Pourquoi? فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. I ɣ-d-iqqar ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Tigi, les trois points-agi i d-yebder Nnbi صلى الله عليه وسلم, ɣef tmura-agi nettwali akkagi, développées, akkagi i fi tebded la société-nsen. Timetti-nsen refden lḥadit-agi n Nnbi, طبقا على حذافيره, طبقا akken i d-yenna Rebbi u lḥeqq. Fi ḥin nekni awla ad nṭebbeq acu d-yenna Nnbi-nneɣ akked Rebbi ɛezza wa jell. Mi nettaf-d iman-nneɣ d ayen nniḍen. إلا ما رحم ربي. Mačči d ajmel i ttjemileɣ aytmaten, mi d-nehder en général kan d tikti, ɛumuman, tentacer zdaxel lawsat-nneɣ, ilaq ad nerr ddehn-nneɣ ɣer ɣur-s, Parce que d le danger i d-iwten tiwwura deg yexxamen-nneɣ akken ma nella. Ass-a tewweḍ-d ar ɣur-k, azekka ad d-taweḍ ar ɣur-i. Ihi ccuruṭ-ines yeǧǧa-d Ṛebbi ɛezza wa jell, nenna-d akken mu neqqar lbiɛ u ccra, yesɛa meǧmuɛa min ccuruṭ, atan nenna-d ilaq ad yili mulim bihi, ilaq ad yili yeɣra ccɣel-nni, spécialisé deg-s. Tis snat, al-ɛaqidan, ilaq ad ilin banen les personnes-nni, aniwa ara yaɣen, aniwa ara yezzenzen. Wa kadalika lmeɛqud ɛalayh, ilaq ad d-tbin sselɛa-nni d acu-tt, d ṭṭabla, d l'alimentation, d l'électroménager, d l'immeuble, d ayen i k-yehwan, ayen yellan min lḥalal. Tis tlata, d sselɛa-nni, lqima-ines, la valeur-ines s yidrimen. Ad d-fkeɣ un exemple. I 2017, 2018, tessufeɣ-d la CNAP yiwet n ttɛlima akken, tuɣal tekkes-itt, ɛla kulli ḥal. Nniɣ-ak, zemreɣ ad k-id-fkeɣ crédit bancaire, ad taɣeḍ axxam, neɣ ad taɣeḍ agaraj. Mi nnisba n lfayda, après nesfa fell-as. Mi testenyaḍ lkuntra, k-d-nniɣ acḥal ara yettaɣ winna, tuɣal muɛamala ḥram très clair. Ḥram très clair. Donc, lmuɛamalat am tigi daɣen ntacrent di la société-nneɣ. Nenna-d wagi, ad tessufeɣ-it la CNAP waḥed cehṛin neɣ trécupérer. Tufa belli la majorité n lɛibad kukran ccɣel-nni. Donc, d acu xeddmen lɛibad dagi? Ad k-id-izzenz, par exemple, taɣawsa d akridi, acḥal a gma, ha umbeɛd yeshel. Yeshel. Asmi ad d-yaweḍ ɣer lexlaṣ, ad d-tafeḍ taɛkumt ur tezmireḍ ara. Donc, ay atmaten, win ara d-yaɣen neɣ ad yezzenz, yewjeb fell-as ad yeḥṣu le prix-ines d'avance. Ṭṭabla-agi bɣiɣ ad k-tt-zzenzeɣ, sawa ad k-tt-zzenzeɣ cash, sawa ad k-tt-zzenzeɣ par facilité. A xuya, teswa tant. Aɣ-itt neɣ eǧǧ-itt. Bɣiɣ ad k-saɛdeɣ, winna d gar-i d Ṛebbi, gar-i d yiman-iw, maɛlic. Teswa tant. Maca ad k-id-iniɣ awi-tt, asmi akka d-qesdeɣ kan ḥwaǧeɣ ciṭ iṣurdiyen, i d-tiniḍ acḥal akken tessa, akken aṭ, ad d-iniɣ, ah. Ṭṭabla n 20000 zenzeḍ-itt-id 200000. Acu d-iḍerrun mbeɛd dinna, yezmer ad k-yecc, yezmer ad d-yeḍru wayen n diri. Ad temsetbaɛem ahat en justice, ahat ur neẓri ara amek. Mbeɛd acu ad d-, qeṭɛet lɛalaqat, larḥam ad iruḥ, lconfiance ad iruḥ, et ainsi de suite. Aql-aɣ ara nettwali. Udem wis sin, i d-icreɛ Rebbi, neqqar-as liǧara, neɣ lekra. Ad kruɣ, iǧuz fell-i ad kruɣ axxam, neɣ ad kruɣ agaraj, i wakken ad sterẓqeɣ deg-s, ad kruɣ takeṛṛust. Mais la même condition i yesɛa akken lbiɛ u ccra, i yesɛa même lkira di ddin-nneɣ. Ad k-iqqar ilaq ad ilin lɛaqiden, win ara yekrun d win ara yessekrun. Win ara yessekrun akken ilaq ad yili yessekra cci-ines, mačči d cci n wayeḍ. Ilaq ad d-tessekruḍ ṛṛezq-ik, axxam ɣef yisem-ik i yella. Daɣen win ara yekrun, ilaq ad nruḥ ad t-naru. Ilaq ad nruḥ ad t-nekteb. Kadalika, lmeɛqud ɛalayhi, ilaq ad d-tbin ssilɛa-agi d acu-tt. Ur skraweɣ ara akken neqqar lḥut di lebḥer, neɣ ad k-zzenzeɣ lḥut di lebḥer. Ilaq ayen yellan meɛlum, tabit. D agaraj, d taḥanut, d takeṛṛust, d akamyun, d atraktur, d axxam, d taxxamt, ayen i k-yehwan. Ilaq ad yili clair et net. D wagi i d ddin-nneɣ, yebna ɣef cafafiyya, yebna ɣef kullec transparent. Yeḥwaǧ ara s-d-nettekk ansi nniḍen. Donc, ay atmaten, ma yella nbeddel lɛeqliya-agi, zeɛma setḥaɣ ad k-id-iniɣ acḥal le prix, setḥaɣ ad k-id-iniɣ acḥal i k-ttalaseɣ, ad k-id-iniɣ acḥal ad k-zzenzeɣ, acḥal ad k-ssekruɣ, tin ilaq ad tt-nerr de côté. Deg ur ara lweqt-nni. Xas d gma, deg yiwet tɛebbuḍt i d-neffeɣ. Xas d weltma. Yeǧǧa-d Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla: إذا تداينتم بدين إلى أجل فاكتبوه. Dagi ay atmaten, tura ad nkemmel ncallah di lxuṭbatayn ayen yegran. Nezmer ad d-nini, par exemple, ddunit amek i tleḥḥu s lkasb lmecruɛ, i s tebded ddunit, s lxedma, s imaṣuten, s ṭṭebbat, s lɛulama, s les physiciens, s les psychologues, s les sociologues, i s tebna ddunit-agi deg i d-neggra akka-yini. Yal yiwen yefka-d lqudurat-ines, yefka-d l'énergie-ines, nsuhem irkelli, yal yiwen deg wannar anda i t-yessers Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla, alors ihi nebna la civilisation-agi, neɣ taɣerma-agi i deg i d-neggra. Bnadem ilaq ad yessebgen wujuban, ilaq ad yessebgen lqudurat-ines u ṭṭaqat-ines deg wayen ara iraḍin Sidi Ṛebbi عز وجل. Ad aɣ-yawi Ṛebbi d ubrid-is, ad aɣ-yeǧǧ Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، آمين، والحمد لله.